Yn gyntaf, daeth gornest y stadiwm. Yn llawn chwys, cyflymder a phoen. O, na! Aros mewn y brwydyn! A Jed yn cael y gorau o bawb i ennill y tlws. Yna, gemau cuddio na welwyd erioed o'r blaen. 3, 2, 1, ewch i guddio! Gyda ni mynd! O'r castell, i'r arena, a thi hwnt. Aha! Gwelwch! Ei, o'n nhw'n ffindio nhw. Dyn nhw, allan, fforma. Hal! O'na larwms yn nhw. Shush! Meddwl ni gallu clywed cerddoriaeth. O, dim ond amser. Mae'n rili trewi! Fi'n stryglo. Fforma, ni'n gadw fo! A'r pencampwyr yna, y ddau ddrygionus Lloyd a Huw. Y sialens fawr nesa oedd mentro ar ras epic o amgylch Cymru. Go! Ddim yn chwilio! Fian! Hew! Mae ti'n datod y ffyn! Dwi'n meddwl bod rhywun yn stitio ni fyny. 50 metr lan fyna. 50 metr! Rhys mynd lawr. Yn erbyn y cloc ac yn wynebu rhwystrau o bob math. Ti'n meddwl ti'n fod neud? Fi synio! Ni'n trio joio ni'n fan hyn, cadw fe lawr. Come on, get it A'r ddau annisgwyl, Jack a Caddy, yn cymryd y goron. Nawr, mae'r pwysau'n codi'n uwch fyth. Y tensiwn mor uchel ag erioed. Gwasgu'r bwtwm. Do, ne? Na. Mor amlwg. Rili am nerves fi! Wow, hyn oedd hynna o dol o fy 3 off y... Da, fi eisiau gwybod... Nes ti seithi dyn ar yn y troed fyna? A phawb yn cael ei gwthio i'r eitha. Angen bwyta bwyd afiach neu speislid. O, be? Ai, un. Ti'n mynd gyntaf, ta? No, we! Steve gyda! Please. O! Naddo, nes ti gosio na. 8 o gystadleuwyr. Ydy o rhyw fath o tactegau. Nes fe siarad i pwysio nhw mewn. I'm a celebrity, get me out of here. Custard, boys. Oh, yeah. Guys, quick! Charge! Becca, beth am mynd i fynd am Lloyd? Jed, siapel an y can! Mae mor bosib. O, ex arall! Di hwnna ddim yn deg. Jack fi'n mynd am yn syth. Fi'n saff yn hyn. Cadi! Becca! Pwy fydd yn goroesi? Achos mae pawb yn brwydro am yr un peth. I orffen fel yr Olaf Un. Gwylia'r Olaf Un bob nos Wener ar Youtube Stwnsh neu ar Stwnsh Sadwrn am 8 bore Sadwrn. Pidwch wneud ein gytre.